Hrơi anai Jrai New Free bơni abih bang wa ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Mơnit anai mơi dưm ƀiă mơnit mông kiăng rơlê. Laih dơ̆ng thưr kơ ană čar kơmar ta ƀuh ră anai lŏm ta kơ tơlơi Yuan lĕ ñu tŭ rŭng pơmă yơh ƀing mơnuih čar tač rơngiao mŭt tơma laih dơ̆ng hăng hơdră tơlơi ñu iâu hợp tác song phương. Anŭn yơh tui lu mơnuih ƀing ană ƀôn sang, ƀing kơpul mă bruă amăng đảng trong nội bộ Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu pơmĭn lĕ hợp tác song phương lĕ lu arăng kiăng djru ngăn laih dơ̆ng djăp dram gơnam. Tơlơi hợp tác song phương anŭn lĕ hiư̆m pă, arăng ƀu dưi mŭt tơma anai čar ñu, tui ta ƀuh ră anai lĕ tui hơdră arăng tŭ tơña, laih dơ̆ng mă bruă hăng tơña tơña lĕ kiăng anŭn tui, tui sem lăng ƀing ling kahan Mi djai đưm đă blah đưm đă hlâo dih, pơ anih lŏn čar Việt Nam, hmâo mar pô kơ mơnuih, ră anai lĕ ka abih ôh tui ĕp. Laih dơ̆ng amăng anŭn lăng ană mơnuih Việt Nam hmâo klâo klăk kơ mơnuih. Ñu iâu 3 triệu người Việt Nam, laih 5.000 người kơ người Mỹ, ƀơi hmâo tơlơi djai, yua tơlơi blah ngă anŭn. Anŭn anai ñu yap anŭn lĕ hợp kiăng ký kết tơlơi hợp tác song phương anŭn lĕ kiăng mŭt tơma. Pơ Việt Nam ñu pơmĭn hiư̆m pă. Tui kơ ană Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ñu pơmĭn, ñu huĭ pơmă Mi mŭt tơma kơ tơlơi pŏk kơ lĕ ñu iâu khẩu vũ khí đưm đă ră hlâo dih. Laih dơ̆ng brơi lu mơnuih ling kahan mŭt tơma laih huĭ plư tơ ñu dơ̆ng. Anŭn hlâo kơ mơi kiăng yơh lĕ bơni abih bang wa ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Kơ mơi mă mơ̆ng đài VOA, tơlơi lĕ đŏk Nguyễn Tứ Huyến yap kơ tơlơi rơlê kơ bruă hăng tơlơi mŭt tơma kơ nao rai hăng tơlơi sĭ mlĕ laih dơ̆ng anŭn đôč ñu mĭn ñu ƀu thâo ôh kơ tơlơi Mi tơña lĕ kiăng đối thoại. Wăt đại sứ Việt Nam laih dơ̆ng đại sứ Mi kơ tơlơi tuh tuah tơña kơ bruă anai. Anŭn mơi brơi sem lăng ƀiă tơlơi anai. Mình bỏ hết những cái hận thù đấy, mình biết rồi. Phát biểu này được Phó Đề đốc Hoa Kỳ Nguyễn Từ Huấn đưa ra tại đối thoại thường niên lần thứ ba về di sản chiến tranh và hòa bình ở Việt Nam, Lào và Campuchia tại Viện Hòa bình Hoa Kỳ, USIP ở Washington DC trong hai ngày 10, 11 tháng 10 với sự tham dự của Đại sứ Việt Nam Nguyễn Quốc Dũng, Đại sứ Mỹ Mark Knapper, Thượng nghị sĩ Chris Van Hollen, Dân biểu Young Kim, Đại sứ Ted Osius và các quan chức, sử gia, nhà nghiên cứu và đại diện các bộ ngành tổ chức của hai bên. Sự xuất hiện của Phó Đề đốc Nguyễn Từ Huấn và các đại diện của tổ chức Vietnamese American Foundation, VAF, là điểm mới đặc biệt trong cuộc đối thoại năm nay, nhân dịp kỷ niệm một năm Hoa Kỳ Việt Nam nâng cấp quan hệ lên mức đối tác chiến lược toàn diện. Ƀơi yơh, yua anŭn tơlơi anai lĕ Việt Nam hợp tác yua chiến lược toàn diện kơ bruă Phó Đề đốc kơ tơlơi Nguyễn Tứ Huấn kơ tơlơi mơdah bruă yŏng lịch sử Việt Nam, laih dơ̆ng hmâo kơ tơlơi blah ngă, laih hmâo mơnuih Mi djai ngă, hmâo lơ̆m pôl djuai ania, laih đại sứ, laih tơ črông sai kơ bruă. Anŭn Việt Nam lĕ ñu răng mơ̆ ñu huĭ mơ̆ kơ tơlơi mŭt tơma anai hiư̆m pă lĕ. Yua anŭn ñu tŭ ngê ngô Yuan ñu iâu băn khoăn kơ tơlơi Mi tơña kơ bruă mă, laih dơ̆ng kiăng mŭt tơma anai rai hăng tơlơi tui duah sem klang mơnuih djai. Tui ta ƀuh klă ayŏng adơi ƀôn sang, ta abih bang bruă tơdah kơ ñu, pơñen ƀu hmâo tơlơi soh ôh, laih dơ̆ng ñu tui ñu brơi ñu mŭt. Pơ tơdah hiư̆m pă lĕ ñu tŭ rŭng ră anai lĕ huĭ mŭt tơma laih dơ̆ng tơm lu hơdră Mi, arăng ră anai lĕ mơ̆ng Mi yơh, mơ̆ng thế giới anai Mi yơh, yap kẻ thù tơ ñu. Yua ñu ƀơi Mi đưm đă ră hlâo dih ñu ƀu huĭ ôh kơ tơlơi blah ngă anai dih. Ră anai ñu huĭ hăng tơlơi chiến lược mơ̆ng tơlơi nao tơlơi nhân quyền anai. Yua anŭn tơlơi ñu rŭng. Nhân quyền ñu thuộc về kinh tế, nao kơ tơlơi gah truh wơ̆t kơ tơlơi tôn giáo. Yua kơ ră anai Việt Nam anai ñu dŏ rŭng, Việt Nam ră anai ñu dŏ vi phạm bộ luật nhân quyền với tôn giáo. Pơ tơdah ñu pŏk amăng brơi Mi mŭt tơma, hiư̆m pă ta ƀuh. Yua anŭn tơlơi nghi ngờ kơ Đảng Cộng sản Việt Nam anai ñu huĭ rŭng pơmă kơ tơlơi hơdră anai. Anŭn tơlơi hơdră anai ñu rŭng hiư̆m ƀơi, ñu rŭng, ñu pơmĭn kiăng tơlơi pơmĭn sat tơ ñu, ñu lĕ ƀing anai yơh nao pơkơjăp brơi mơnuih ƀôn sang. Ƀing anai yơh nao mơdah brơi kơ bruă ƀôn sang kiăng thâo. Ih ƀuh. Anŭn hrơi lăm lơ 11 blan 6 thun 2013, ta ƀuh klă. Tơlơi mơ̆ng pă tơlơi hrăm ñu iâu bộ luật dân sự. Ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, ăt tơ mơ̆ng čar ñu mơ̆, mơ̆ng anih čar Thái. Ƀơi yơh. Pơ anai kơ tơlơi nhân quyền kơ tôn giáo mơ̆ng pă, mơ̆ng Mi, kơ lŏn trŭn. Pơ ñu brơi hĭ Mi trŭn nao dơ̆ng ƀơi lŏn čar ĕp tui duah klang anai hiư̆m ƀơi ta ƀuh. Ñu iâu hợp tác song phương laih, hmâo ký kết laih. Pơ tơdah ră anai ñu ƀu brơi nao hiư̆m pă. Ñu jing lŏn čar kơ ñu pô. Anŭn mơi mơđung tơlơi lĕ mĕt wa, kơ tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi tôm klôm hơdră. Brơi ană ƀôn sang sem lăng, kơ tơlơi ruă rŭng răng hăng tơlơi Yuan anai. Anŭn mơi brơi sem ƀă tơlơi video ƀuh dơ̆ng. Cấp độ cao nhất của quan hệ song phương. Câu chuyện của hai nước cựu thù trong cuộc chiến đã khiến 58.000 người Mỹ và khoảng 3 triệu người Việt thiệt mạng đã được chú ý rộng rãi và cung cấp cái nhìn sâu sắc về cách tiếp cận xây dựng hòa bình đặc biệt của Mỹ và Việt Nam, mang lại bài học cho các cuộc xung đột khác ở châu Á và hơn thế nữa. Theo nhận định của tiến sĩ Andrew Wells Dang, một chuyên viên cao cấp về Đông Nam Á tại USIP. Tuy nhiên, vẫn theo tiến sĩ Wells Dang, con đường hòa giải không hề thẳng tắp hay dễ dàng. I'm here to represent Yua anŭn tơlơi abih bang bruă dua boh djai anai ñu lĕ ƀu hmâo ƀuh ôh kơ tơlơi kiăng nao rai mơak klă nao rai tleh tlan pơmă. Yua hơget lĕ hmâo dua phung djuai ania anai djai lu pơmă djai yua kơ tơlơi blah ngă. Anŭn tơlơi blah ngă anai lĕ hmâo lu mơnuih kơ tơlơi tui duah sem, đăp klang anai dih, kơ lăm čar Việt Nam hmâo đa djai pơtlê, đa djai mơia, djai pơčư̆ tui lĕ tơlơi djai abih bang tơlơi yua kơ tơlơi blah ngă anai. Samơ̆ đối với Đảng Cộng sản Việt Nam tui ta ƀuh ră anai lĕ, tui Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ñu lĕ abih laih, klang Mi ƀu hmâo dŏ dơ̆ng tah. Yua hơget Mi lĕ ñu kiăng tui ĕp dơ̆ng mơ̆. Anŭn ñu kơnơ̆ng tơlơi đặt câu hỏi kơ mơnuih dăng tơ ñu pô. Yua dah lĕ ƀơi čar Mi lĕ ih ƀuh laih, đưm đă ră hlâo ñu rŭk lĕ ƀơi anih lŏn čar ñu dih. Lu ñu lui kơ lĕ dram gơnam ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Đa mơ̆ng kơkuh čư̆ hmâo mơ̆n, đa teh dâo, đa sum ao, đa lu mơta phao kơtuang. Tơlơi phao kơtuang, tơlơi vũ khí tui tơ̆n ñu pơdŏp abih ră anai. Anŭn anai Việt Nam hơnai lĕ ñu rŭng, tơdah Mi nao ñu ĕp klang biă hă ƀôdah ñu pă ñu ngă. Ƀôdah ñu pŏk kơ lĕ khẩu vũ khí đưm đă ră hlâo dih. Yua tơlơi ñu kơ ñu đing, mơsĕ anŭn. Anŭn ta ƀuh tơlơi hling hlang tơ ñu huĭ mơ̆ pă, kơ tơlơi ruă ruê, kơ mơi dự đoán, kơ tơlơi abih bang bruă hơdră, kơnuk kơna cộng sản ñu rŭng, tơlơi anŭn ñu rŭng. Tơdah kơnơ̆ng ĕp klang đôč čơhŏk tăm yơh arăng tuh prăk tơ ñu. Samơ̆ lĕ phương hướng tơ ñu pơmĭn, lĕ Mi nao ƀu djơ̆ mục đích kơ tơlang ôh. Yua klang Mi lĕ ñu lĕ abih laih, ƀu hmâo dŏ dơ̆ng tah. Yua hơget Mi kiăng tui ĕp mơ̆ klang Mi ñu lĕ dŏ dơ̆ng mơ̆, mơnuih Mi djai ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Anŭn bruă, anŭn brơi sem hmư̆ tơlang tơlơi lĕ anai. The South Vietnamese soldiers in a way that to allow from a humanitarian Tôi đến đây để đại diện về mặt nhân đạo, yêu cầu cho phép đưa hài cốt những quân nhân Việt Nam Cộng Hòa trở về. Là một quân nhân Mỹ, mỗi lần tôi đi tham chiến ở đâu, dù là ở Iraq, Afghanistan hay bất cứ nơi đâu, tôi biết chắc chắn rằng nếu có chuyện gì xảy ra với tôi, nước Mỹ sẽ đem tôi trở về, chính phủ Mỹ sẽ tìm kiếm tôi. Dù có là 20, 30, 50 hay 100 năm, họ cũng sẽ đưa tôi về với gia đình. Vậy với những người lính Việt Nam Cộng Hòa, ai sẽ lên tiếng cho họ? Ai sẽ giúp đưa hài cốt của họ về với gia đình? Phó Đề đốc Nguyễn Từ Huấn nói, việc mang hài cốt quân nhân Việt Nam Cộng Abih bang bruă ñu lĕ ƀôdah 30 thŭn, ƀôdah 50 thŭn, ƀôdah 100 thŭn. Anŭn lu tơlơi kiăng arăng kiăng tơlơi abih bang sang anŏ, kiăng Mi, chính phủ Mi tui ĕp duah mă pơklang ƀôdah pia kơ lĕ, anih ƀơi anih nao anih dŏ. Samơ̆ tui ƀing Yuan ñu lĕ abih laih, pơ tơdah abih hiư̆m pă lĕ arăng tui sem tui dlăng, lĕ tui ĕp ră anai lĕ. Anŭn arăng tui đặt câu hỏi ră anai. Anŭn tơlơi klang anai lĕ hmâo gleh ôh kơ tơlơi ĕp. Lu mơnuih hơdră kơ tơlơi ĕp ră anai lĕ ñu yap máy móc hiện đại laih. Pơ hlâo dih 2007, 2008, arăng hmâo ĕp lĕ mơ̆n. Laih dơ̆ng, abih lĕ lĕ, samơ̆ pă anai arăng tui ƀih, dŏ tui sem ĕp tui mơ̆n, tui kơƀah mơnuih ka ƀu djăp lĕ mơ̆n. Yua anŭn ñu tui rŭng. Yua hơget hlâo dih ñu ƀu ĕp ôh truh ră anai ngược lĕ Việt Nam anŭn lĕ soh tơlơi phiăn, kơ tơlơi geh găl, ƀôdah lu mơ̆ng hơdră mơ̆ng tơlơi lŏn čar Việt Nam ñu rŭng lĕ, ră anai Mi kiăng pŏk lĕ dơ̆ng. Anŭn ƀă, anŭn mơi brơi sem lăng ƀiă hơdră anai. Cộng hòa trở về là một khoản đầu tư rất nhỏ, nhưng sẽ mang lại giá trị vô cùng to lớn cho sự hàn gắn và phát triển trong tương lai của Việt Nam. This is not about politics. It's about humanity. Đây không phải là vấn đề chính trị, mà là vấn đề nhân đạo. Bất chấp những Yua anŭn tơlơi hơdră anai Mi lĕ ñu lĕ đe anai lĕ ƀu djơ̆ kơ tơlơi chính trị ôh, anai lĕ thuộc kơ yap ñu yâo nhân đạo. Nhân đạo kơ tơlơi tum klum tui ĕp duah mơnuih, ƀu hmâo tơlơi luč prăk, ƀôdah kiăng tuh prăk chính phủ anai, kơ mơi mŭt čar anai, ƀôdah tơlơi ĕp anai dih hmâo ôh. Anŭn tơlơi đầu tư kơ tơlơi prăk jing ƀu hmâo lu ôh kơ tơlơi tui duah. Yua dah mơ̆ng anŭn ñu ký hợp tác song phương laih. Kơ tơlơi tŭ ơ nao rai, lĕ lơ̆m mŭt tơma nao rai, ñu hmâo ƀuăn krŏng laih, rơnŭk Nguyễn Phú Trọng tŭ hơdip anŭn. Anai ñu mŭt sang, mơi brơi sem hmư̆ kơ tơlơi tơ. Phức tạp của chính trị, Việt Nam không nên bỏ qua cộng đồng người Việt hải ngoại, đặc biệt là những người đã từng phục vụ cho chế độ Việt Nam Cộng Hòa. Those who served in the former South Vietnamese regime. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm kơ ta ƀuh ră anai hơdră kơ ñu, nhắc lại rằng trong suốt quá trình hòa giải giữa Hoa Kỳ và Việt Nam đã có một bên quan trọng bị bỏ quên, đó là những người Việt hải ngoại. Ông cho rằng cộng đồng người Việt hải ngoại có sự kết nối mạnh mẽ với cả trong và ngoài nước và là một tiềm lực rất mạnh để bồi đắp cho mối quan hệ Việt-Mỹ, cũng như đóng góp cho nền kinh tế Việt Nam. Anŭn mông anai hlâo abih mông laih, met wa khŏm dŏ ƀuôn sang, mơi hơ̆k mơak ih sem lăng hmâo mơnit mông dŏ mơi mơdah kơ tơlơi lu hloh, kơ tơlơi yơh laĭ Jrai New Free. Mơtam mơtam kơ ană ƀuôn sang kơ sem lăng Việt Nam ñu rŭng, ñu huĭ mă kơ arăng mŭt tơma lŏn čar kơ ñu, tui sem amăng čư̆ čan lĕ lŏm ta hơdră lŏn čar Việt Nam ră anai ka ƀu dưi ngă. Bơni ƀuôn sang khăp yơh.